Siemano, zapraszam do pierwszego poradnika z gry Total War Warhammer 3. Zaczniemy sobie na początku od wyboru jakiejś prostej frakcji, czyli jak zacząć. Moim zdaniem dobrymi frakcjami na sam początek to jest chociażby Bretonia. Posiada ona trzech dobrych bohaterów jak Lwie Serce, Czarodziejkę Feję, no i Rapunzel de Lanasse. Nie wiem jak to się czyta. Dlaczego na przykład Lwie Serce? 5 potężnych jednostek konnicy na sam start. Czym cechuje się Bretonia? Bretonia cechuje się tak naprawdę tym, że mają bardzo mocną kawalerię, trochę mają jakichś trebuszetów, czyli dystansowej artylerii. To jest duża od nich zaleta. Bardzo łatwo się nimi gra. Jedyne na co musisz zwrócić uwagę, jak mamy tutaj w opisie Bretonii, że musisz zarządzać pospólstwem, zachowując balans między wojskiem a farmami. Czy musisz budować tyle samo przemysłu, co na przykład farm. Wtedy masz największy dochód. Każdy bohater na przykład rekrutuje konkretne jednostki. Jeśli będziesz rycerzy na koniach rekrutował jako głównego bohatera, to wtedy ma dużo tańsze utrzymanie konnicy. Jeśli będziesz kogoś takiego, jakiegoś paladyna czy coś tego typu rekrutować, no to wtedy on ma dużo tańsze utrzymanie piechoty. Na takie rzeczy na przykład w Bretonii trzeba zwrócić uwagę. Podsumowując, w Bretonii najwięcej na czym się skupiamy, jeśli chodzi o jednostki, to jest konnica. Robimy jak najwięcej jednostek konnicy, ewentualnie możemy zrobić sobie jakiś na przykład jeśli Gernkowie, też dosyć dobra piechota, ewentualnie jakieś trebuszety, żeby szybciej na przykład najeżdżać jakieś większe miasta, żeby ich nie oblegać, tylko na szybkim ataku wygrać walkę. Kolejną znakomitą frakcją na sam początek to jest Wielki Kataj. Oni mają wszystkie jednostki tak naprawdę dobre. Czy to piechota, kawaleria, artyleria, no po prostu wszystko. Nie licząc jeszcze bardzo mocnych potworów, które posiadają, czyli terakatowy strażnik. Bardzo dużo przebicia pancerza. Bardzo dużo pancerza, HP, siłę broni też już nawet zmiatającą. I najbardziej czym jeszcze się wyróżniają, to bardzo mocnymi artyleriami. Jest takie wielkie działo, które bardzo szeroko strzela, więc jeśli jest dużo jednostek na ciebie idzie, albo się tam grupują, to bardzo szybko je rozbijają. Nie licząc to, że mają mocnych kuszników, na przykład niebiańscy smoczy kusznicy, plus tak samo niebiańska smocza straż. Są dwie potężne jednostki, które bardzo długo wytrzymają. Szybko się nie poddają, bo mają dosyć sporo dyscypliny. No i jeszcze bardzo dużo pancerza, nawet jak na kuszników to masz pancerza 95, to jest bardzo sporo. Jedyny minus, oni toczą wojnę na samym początku z chaosem, czyli dosyć mocnymi frakcjami, ale bronisz tutaj tak naprawdę na tej stronie tych czterech chyba czy trzech murów i dodatkowo bardzo szybko na tym zarabiasz. Możesz też sobie zacząć na przykład z Mingiem, on jest ciut niżej, to on walczy tak naprawdę z jaszczurkami, nurglami, z szkieletami, więc bardzo słabymi frakcjami. No co też jest bardzo dobra postać na zaczęcie. Kolejną frakcją, którą bym Ci polecił, no to są zielonoskórzy, czyli orkowie. Orkowie mają bardzo fajną mechanikę typu umiejętność armii Ła. Ła daje Ci dodatkową pełną prawie armię co turę na dłuższe, nie wiem, 2 na 10-20 tur. Dodatkowo masz tu bardzo mocnych bohaterów, na przykład Grimgar Żelaznoskóry. On zaczyna też przy chaosie. Ma bardzo mocną armię na początku. On się specjalizuje w czarnych orkach, czyli ma dla nich jak największe buffy. Czarni orkowie to jest najlepsza piechota z orków. Oni bardziej bazują tak naprawdę na piechocie. Już pokażę Ci. Na piechocie, czyli czarne orkowie. Te beściaki orków to jest taki dosyć mocny też poziom, ale najszybciej można sobie na orkowe chłopaki. Oni są bardzo tani w utrzymaniu, bardzo dużo życia, dużo przebicia pancerza. Dodatkowo na przykład monolity. Moim zdaniem, jeśli sobie zrobisz armię z czarnych orków, czy tam z beściaków, plus jeszcze jakieś monolity do tego, no to scenariusz bez problemu wygrany, z każdą armią sobie poradzisz, nawet na automacie. Kolejną frakcją, którą najlepiej byłoby zacząć, Kislev. Dużo osób właśnie mówi o Kislewie. Ja pewnie wiem dlaczego, bo Kislev ma bardzo dobrą piechotę, no i potem jeszcze kawalerię. Sprawdźmy sobie, co tutaj ciekawego oni dali. Mają coś takiego jak jeźdźcy niedźwiedzi. Bardzo mocna jednostka. Bardzo dużo pancerza, bardzo dużo siły ataku. Mniejsza premia gdzieś tam do sarży, ale oni się bardziej tam bronią. Choć widzę, że też jest dodany jakiś Legion Gryfa, też mocna jednostka. No ale sama piechota przy takim pancerzu 80 na samym starcie, no zrobi robotę. Bo oni też walczą tutaj z chaosem, z umarlakami, więc oni mają bardzo mało pancerza, więc
pewnie jeden oddział spokojnie przetrzyma z 3 oddziały. Więc to jest kolejna dobra frakcja, na której warto się skupić. Jakie my tu jeszcze frakcje możemy mieć? Kolejną jakąś dobrą frakcją. Imperium, no. Imperium to są mieszane uczucia do tego. Ja osobiście przeszedłem na Imperium na najwyższym poziomie. Bardzo przyjemnie mi się nimi grało. Mają bardzo nawet dobrą tą piechotę, bo gwaria elektorska. Bardzo dużo ma pancerza, dyscypliny też nie ma źle, dużo wytrzymałości. Siła broni, no mogłoby być lepiej, ale i tak jest dobrze. Jeśli chodzi o konnicę, dosyć sporo pancerza, ale oni bardzo tak naprawdę na machinach wojennych oddziaływują. Nawet mają w swoim zespole czołg parowy, który jest dosyć mocny. Ale tak samo chociażby wyrzutnie piekielnych fajerwerków. To jest bardzo mocna jednostka, bardzo duży zasięg. No i bardzo rozpryskuje swoje tak naprawdę pociski. Więc tak naprawdę Imperium, Wielki Kataj, Bretonia, Zielonoskórzy, czyli orkowie, to jest dosyć mocna frakcja. Łatwo ich utrzymać, jeśli chodzi o finanse. Jest jeszcze na przykład Korn, dosyć fajna postać. Na samym początku ona jest za darmo. Nikt cię nie przerazi, że ma tylko 6 oddziałów na samym początku. Ale jego oddziały, na przykład pierwsze 2, mają po 110 pancerza, 9000 życia, więc bardzo dużo. Jeśli chodzi o statystyki ataku, obrony, zwartość, siły broni też jest bardzo dużo. Sam bohater rozwali tak naprawdę potężną armię, jak się dobrze zleweluje i dobrze się tam ustawi perki. On działa na zasadzie plądrowania, czyli no, tam nie budujesz za bardzo budynków dla pieniędzy, tylko budynki dla samych lepszych armii do rekrutacji. I on tak naprawdę chodzi i niszczy tak naprawdę wszystkie wioski, czyli zarabia na plądrowaniu. Czyli jak będziesz miał na nim minusowy dochód, nie musisz się niczym jakoś tam przejmować. On ma po prostu plądrować, rekrutować i dalej plądrować. Wiadomo, wioski sobie normalnie potem zajmujesz po plądrowaniu. On ma dobrą mechanikę, że jeśli masz w prowincji jedną na przykład wioskę, a resztę splądrujesz, to po jakichś paru turach te wioski będą i tak do ciebie należały. Więc tam budujesz tylko w większości do armii. Nic do finansów. No to mamy tak naprawdę Korna, mamy Imperium, Wielki Kataj, Bretonię, Zielonoskóry, Krasnoludy. Krasnoludy, moim zdaniem, to jest średnia frakcja. Bardzo ciężko sobie radzą na samym początku. Grałem nimi i no różnie to wygląda. Mają bardzo dużo pancerza, bardzo dużo dyscypliny. Wiadomo, krasnoludy są upartą frakcją. Mają takie nawet dosyć dobre machiny, z tego co pamiętam. Bo chociażby tu jest coś takiego jak organki lub działo ogniowe. Bardzo mocne jednostki. Działo ogniowe jest bardzo mocne, tylko ma duży rozprysk strzału, więc nie zawsze też trafi. Więc to jest działo, na którym skupiamy się, jeśli jest bardzo dużo piechoty u przeciwnika. Walka na automacie ciężka. Jeśli chodzi o pieniądze, to pieniądze się ich trzymają, więc bardzo łatwo jest utrzymać te jednostki. Zależy wszystko też od bohatera, którym zaczniesz. Więc wydaje mi się, że to są takie najprostsze frakcje, którymi najłatwiej jest zacząć. Jeszcze myślałem, żeby powiedzieć trochę o elfach, ale elfy, tu już trzeba trafić gdzieś na dobrego bohatera. Jeśli chodzi o elfy, one są tak naprawdę na tym kółeczku, dużo ich zaczyna. Jedynie co, to na przykład Imrik zaczyna tutaj, walczy ze szkieletami, z krasnoludami chaosu, ze skawenami, czyli szczurami. Sam bohater jest dosyć ciekawy, mocny nawet. Jeśli chodzi o jednostki, na początek no nie ma jakichś wybitnych. Choć ma latającego potwora i jazdę szturmową, dosyć dobrą, ale reszta jednostek jest taką średnią. Dużo osób niby zaleca też tego bohatera. Ja osobiście elfami to bym zagrał dopiero w drugiej, trzeciej kampanii, żeby się najpierw trochę wprowadzić. Najlepszym wyborem wydaje mi się to jest Bretonia, Kataj, Zielonoskórzy. To są 3 takie frakcje, którymi będzie najprościej zagrać. Ewentualnie Korn, tylko Kornem trzeba uważać faktycznie na te plądrowanie i na to utrzymanie jednostek, żeby po prostu nie przeholować. Bo jeśli spadnie ci dochód, będziesz miał go na minusie, no to będzie automatycznie wyczerpanie jednostek, więc będziesz ciągle tracił. Wydaje mi się, że to będzie dosyć dobry poradnik. Jeśli ci się podobał, zostaw lajka. Jeśli ci się nie podobał, zostaw komentarz. A jak się podobał, też możesz zostawić oczywiście komentarz. Dobra, dzięki. W następnym poradniku będziemy opowiadać trochę więcej o samych frakcjach lub o samej grze. Zobaczymy, co tam pierwsze wyjdzie. Cześć!